'A cummara nun ce sta? Sì, sta dinto, ma ce sta 'o pediatra. Sta 'o pediatra? Menu male. Voglio vedé si po' fà na visita a mio marito. Chillo sta piglianno na fissazione, na malatia. Permesso? Na fissazione, na malatia. Chelle songo amarezze ca nun se scordano cchiù. Ma come si può fare cu tanta amici, cu tanta conoscenza? Me sembravano mille, duemila persone e aggio acchiappato uno voto. Uno sulo! Uno sulo? Solo nu fesso m'ha votato e questo fesso sono io medesimo. Ma come? Manco 'a mugliera vosta? Sì, sì, essa sì, essa sì, ma ha sbagliato a mettere 'a crucetta. Chissà chi ha votato chella ddiece 'e scema. Nun sape. Ma la cosa che mi fa diventare più bestia è che io ognuno che incontro per strada, chillo mi saluta, mi, Cumparì, cumparì, io ho votato per voi, cumpà, io ho votato per voi. E che marina, ma allora se ne so' fiute 'e votà 'int' 'a cascetta. Secondo me fanno 'e mbruoglie, pecché io v'aggio vutato certamente. Eh, e questo è quello che devo assodare, perciò sto ghienno cammenanno casa per casa, che ne cride? Ah, cumpà, mo ce vo', io mica so' scema. Io l'aggio votato certamente. Come? Mi ci mettette pure 'a firma sotto. Ah, ci mettiste pure 'a firma? Sì. Eh sì, ci potevo scrivere pure con tanti auguri, a più me. Ah, e si capisce che le sono annullata 'a scheda. No, no, ma io, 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 io devo assodare buono sul fatto di sti voti, perché a prima sa che questi quattro fetenti hanno detto va votammo, va votammo, e poi si sono votato lo stomaco tutto quanto. Ma io mi faccio tutto il rione, casa per casa, io, porta per porta, busso, scusate, avete votato Gennaro 6 tra 35, oppure non più lo salumiere per il fetente, poi.